Ingnam Asaikam Asaikam PCCF Barim Abhijit Rabhari Deng Pensi aronre pen Voreng Avarsai kepi puamen keklang datapi puthot Karbiang Long Autonomous Council along Environment and Forest Joint Secretary Penta Bangkri Pliatuma Pan Master Role Worker Piponlo Karbiang Long Autonomous Council pen Ingnam Asaikam aronre pen Voreng Avarsai kepi amen keklang tum anapan lapen Kachirab dunatum anapanta kangsai ponchia pan FIR papi toilo DFO tumapan bonta ke damtang surihini ra inkora hini aninkan tere ni phai kep arni Karbiang Long Autonomous Council along Environment and Forest Joint Secretary pen number KAC/ESTT/1-45/BA 2 dated Difuda 10 March 2022 order along Bangkri Pliatuma Pan Master Role Worker Council Sector kepi Japan Northern Afforestation Division Dipua Pan Pilo Tangte Karbiang Long Autonomous Council along ke damtang surihini ra inkora hini anikan Environment and Forest Joint Secretary Kiki Tangapanta Kangsai Pihaijima Ingnam Asaikam aronre pen Voreng Avarsai kipiatuma pan lapen Kachirab dunatum anapanta Karbiang Long Autonomous Council pen Kangsai Ponjia long ke damtang surihini ra inkora hini anikan Environment and Forest Joint Secretary Kiki Tangapanta Kangsai Pihaijima Lahenlo aronre pen ke damtang surihini ra inkora hini anikan Environment and Forest Joint Secretary Kiki Tang pen Voreng Avarsai kipia lolo aronre pen Voreng Avarsai kepi lapuan keklang aret lapen kipia reke kopia posi council atum lapuan ani kang samri Kedamtang ningkan kebang bong aronre pen Voreng Avarsai kipia jutang council atum chini sita council long keklem atum amatsi lapusona jutang langno kirim kedoko kajoksi lapuan ani ke ing samri lopusi radatum chathamrindi